Үтүө күнүнэн Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарытын көрөҕүт. Студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Маҥнай биэрии сүрүн чаһыттан билсин. Ил Дархан Айсен Николаев Александр Вишневскай аатынан байыаннай госпиталга эмтэниини ааһар байыастары кытта көрүстэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дьанхаады нэһилиэгэр саҥа хочуолунай үлэҕэ киирэн, нэһилиэк 100% киинтэн ититии ситимигэр холбонно. Киин куоракка аҕыйах ахсааннаах норуоттар тылларын чинчийэр үлэ түмүгүн билиһиннэрдилэр. Ил Дархан Александр Вишневскай аатынан байыаннай госпиталга бааһырбыт эмтэниини ааһар байыастары олор ортолоругар Саха Республикатын ыччат дьыалатын уонна социальнай алтыһыытын министрин кытта Петр Шамаевтыын көрүстэ. Петр Шамаев Айсен Николаевка туохтан да кэмсиммэтин көрсүһүүттэн олус үөрбүтүн иһитиннэрдэ. Маны тэҥэ биир дойдулаахтарын өйөбүлэ чөлүгэр түһэригэр күүс-көмө буоларын эттэ, быраастарга махтанна. Республика салайааччыта госпиталга эмтэнии хайдах барарын, ханнык боппуруостар долгуталларын ыйыталаста, итиэннэ Аҕа дойдуну көмүскээччи күнүнэн бэлэхтэри туттарда. Хүрбэһэттис января бааһырбытым. Белгородка аҕалбыттара, Белгородка ыһыппытым, онно онтон 30 манна аҕалбыттара. Манна олох үчүгдүк эмтииллэр, условията иһин олох үчүгэй. Олох түргэнник таһаараннар, хайаннар тыыннаах олоробун диэн. Барыта үчүгэй булуоҕа дииллэр. Оттон пластическая операция, эй, тоҕо эрэ оннук курдук оҥоруохтаахтар, пластическая операция оҥоруохтаахтар. Ил Түмэн Судаарыстыбаннай мунньаҕын спикера Алексей, Алексей Еремеев, сис кэмитиэттэр председателлэрэ Александр Атласов, Владимир Прокопьев уонна Александр Корякин Амма улууһуттан үлэлэрин саҕалаатылар. Депутаттар быйылгыттан аһы-үөлү оҥорууга улуустар бэйэлэрэ быһаарар боломуочуйаларын тула тустаах механизм туһунан төгүрүк остуол ыыттылар. Чуолаан тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр ханнык хайысхалары сайыннарарга оҥорон таһаарыыны, бородууксуйаны батарыыны итиэннэ сир боппуруостарын ыһыы үлэлэрин дьүүллэстилэр. Хылбыт задачабыт диэн былырыын ылыммыт хокуоммут бу государство полномочияны тыа хаһаайыстыбатын өттүгэр улуустарга биэрбиппит уонна балачча элбэх полномочияны биэрэммит маттыкпытын улуустарбыт хайта дьаһана олороллорун ону билсээрэбит сылдьабыт. Нэһилиэнньэ ылыммыт улууска бэриллэр өһөп дииллэр. Биһи манна бэйэбит дьаһанарбыт ордук дииллэр. Иккиһинэн буоллан оттон туруорсуулар элбэх буолла. Бу үүт субсидиятыгар улаатыннар өттүгэр баар, төбө субсидиятын эһибиэхэ хаалларын диэн баар. Амма улууһа бурдугунан дьарыктанарын буларын быһыытынан бу бааһына оҥоруутугар даҕаны уонна туорахтаах культураҕа эбии субсидияны көрөөһүн ол кыаллыбакка турарын этиилэрин эттилэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дьаҥхаады нэһилиэгэр саҥа хочуолунай үлэҕэ киирэн нэһилиэк 100% киинтэн ититии ситимигэр холбонно. Уһун унньуктаах кыһыны мас мастаан, кирпииччэ оһоҕо оттон туораан кэлбит Таастаах уонна Уйгу түөлбэлэрин олохтоохторо өр сылларга ыра оҥостубут баҕалара олоххо киирэн үөрүүлэрэ үгүс. Саҥа хочуолунайы Ян Новиков салайааччылаах Армон хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ үлэҕэ киллэрдэ. Бэлиэтээн эттэххэ, тэрилтэ 2016 сылтан ыла үлэлиир, күн бүгүн 14 хочуолунайы үлэлэтэр. Аныгылыы терморобот модульнай хочуолунай икки түөлбэни хааччыйар кыахтаах уопсайа түөрт ыал холбонон, оһох оттору умнан олороллор. Биһиги тэрилтэ 2016 сылтан кэтинэйдэринэн дьарыктанабыт. Ол курдук уопсайа 14 кэтинэйдэхпит. Уонна где-то 600 тахха чааһынай сектор холбооммут уонна онтон тахха социальный объект оттон олоробут. Быйыл бу Мэхалас Дьаҥхаады нэһилиэгэр 2,4 мегаваттаах кымталаах кэтинэй турдубут. Онно уопсай өттүрдэн ыла холбоотубут. Ону тэҥэ тымныы уулу холбоотубут круглогодичный. Инньэ гынан бу төхтүр уопсайа 100% итигэ холбонно. Бүлүү улууһугар байыастарга итиэннэ кинилэр дьиэ кэргэттэригэр көмө салҕанар. Туох баар тэрилтэлэр биирдиилээн олохтоохтор туора турбакка, үтүө дьыалаҕа кыттыһа олороллор. Салгыы Александра Хабычарова кэпсиир. Сэрии тулаайаҕа 85 сааһыгар сылдьар Татьяна Тихоновна үһүс сылын байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмөлөһөр. Кини сааһын тухары Бүлүү куорат быт комбинатыгар үлэлээн кэлбит иистэнньэҥ, билигин даҕаны олорон хаалбакка, түмсүү көхтөөх кыттыылааҕа. Көмө оҥорор пууҥҥа биһиги күн аайы киэһэ алтаҕа, хороҕор олох хойукка дылы күн аайы үлэлии сылдьабыт. Манна оттон биһиги дьиҥнээх сылдьааччылар уоммут уонна оттон таһыттан кэлэн эмиэ көмөлөһөллөр тэрилтэлэр. Онон нэдиэлэҕэ Хастыы да сетканы баайар этибит. Билигин буолла материалбытын күүтэ сылдьабыт. Кэллэҕинэ онно эмиэ салгыы үлэлиибит. Онтон Екатерина Алексеева общественнай үлэҕэ эдэр сааһыттан кыттар, оройуон биир бастакы уонна бастыҥ үлэлээх алаһа түмсүү салайааччыта буолар. Кини көмөнү оҥорор пуун хара тэриллиэҕиттэн саҕалаан биир да күнү көтүппэккэ балаҕаҥҥа кэлэн көмөҕө кыттыһар. Биһиги улуустааҕы көмө оҥорор пууҥҥа 2022 сыллаахтан үлэлии сылдьабыт. Аамаҥна үлэлиирбитигэр түөрдэрдибит. Көстүүмнэрбитин бука барыларын полнай оҥортоон оҕолорбутугар ыыталыыбыт. Сорох оҕолор хастыыта да кэлэн бараллар. Манна биһиэхэ ол аайы биһи кинилэргэ төбөлөрүттэн тахтарыгар таҥас биэрэн ыытабыт. Улуустааҕы көмөнү оҥорор пуун волонтердара илиилэрин сылааһынан ис сүрэхтэриттэн тикпит байыаннай көстүүмнэри, ичигэс таҥаһы, онтон да атын тустаах көмөнү вещмешокка толору уган ити курдук байыастарга биэрэн ыыталлар. Ону сэргэ гуманитарнай көмө тиһигин быспакка барар. Биһиэхэ күүстээхтик үлэлии сылдьар Тылгыны нэһилиэгиттэн Иван диэн уол. Ол кини туох бар бэйэтэ ити туох бар таҥаһы барытын бэйэтэ тигэр. Уонна бэйэтэ быһар уонна тигэр. Онтон манна Семен диэн уоллаахпыт, ол уолбут буолан биһиэхэ ити туохпар нашивкаларбытын барытын оҥорон биэрэр уонна аптечкаларбытын тигэр. Ону таһынан госпитальга ити вещмешок диэн тигиллэр, ол вещмешоктарбытын ийэм барытын кини тигэр. Онон биһиги бүгүн бу маннык уолаттардаахпытынан оттон улаханнык киэн туттабыт. Биһиги онтон бу улуустааҕы көмө оҥорор пууммут Бүлүү улууһа эһигинниин бииргэ диэн ааттаах, онон туох бар улууспут олохтоохторо бары биһиэхэ көхтөөхтүк көмөлөһөллөр уонна кытталлар. Ити курдук Бүлүү дьоно-сэргэтэ көмөнү оҥорор пуун үлэтигэр күннэтэ кэлэн үтүө дьыалаҕа кыттыһар, ону сэргэ улахан көмөнү нэһилиэк уопсастыбаннай түмсүүлэрэ оҥороллор. Александра Хабытчарова, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа. Онтон Хатас олохтоохторо биир дойдулаах байыастарын өйөөн үһүс төгүлүн гуманитарнай аахсыйаны ыыталлар. Бу иннинэ иккитэ төхтүрүйэн көмөнү хомуйан тиксэрбиттэрэ, үтүө бачыымы үөрэнээччиттэн саҕалаан бары тэрилтэ үлэһиттэрэ уонна аҕам саастаахтара өйүүллэр. Ол курдук Хатас оскуолата балыгы хатаран, кыһан, онтон бороһуок оҥорон пакеттарга кутар. Онно сылаас уу куттахха миин буолар. Ону таһынан учууталлар, үлэһиттэр харчыннан кыттыһан байыастарга наадалааҕы ыыттылар. Баһаарынай чаас үлэһиттэрэ эмиэ аахсыйаҕа кыттыстылар. Онон бары уопсай күүһүнэн түөрт тахса баһыылка мунньуллан байыастарга олунньу үһүс күнүн иннинэ тиийиэхтээх. Оскуола оҕолоругар, онно детсад оҕолоругар маннык иһиэр акция ыыппыттара. Ол онно маннык аккырыыккалары, уруһуйдары иһин угаттаан ыыттыбыт хас биирдии солдаттарбытыгар буоланныктары. Ону бу этэргэ дылы уолаттарга манныгы тутаннар үчүгэй баайдык бээлэрин ыйанан бараннар дойдуларын биһитин ахталлар, биһитин эҕэрдэлииллэр диэн үөрэллэр, санааларын көтөҕөр буоллаа дии. Ким тугу сатыырынан, ким үсүлүк тигэн аҕалар, ким наскы атылаһан аҕалар. Россия бочуоттаах донордарыгар сыллааҕы төлөбүр 4 бырыһыантан тахса улаатта. Хааны уонаҕыттан үөһэ саастаах дьон туттарар. Биһиги устар бөлөхпүт республикатааҕы тустаах станцияҕа сырытта. Сарсыарда 8 чаастан хааны кутар станция арыллан, баҕалаах дьону бэлиэтииллэр. Салгыы доруобуйаларын көрөн, анализ ылан, үчүгэй түгэнигэр биирдэ көҥүлүүллэр. Донор хайаан да биэһэн киилэттэн үөһэ ыйааһыннаах, чэгиэн-чэбдик, эрдэ кыратык аһаан, сылаас чэй иһэн кэлиэхтээх. Республикатааҕы станцияҕа күҥҥэ биэһэн 60 киһи кэлэн хаанын туттарар. Онтон эмчиттэр этэллэринэн дьахтар сылга түөртэ хаанын биэриэн сөп, онтон эр киһи биэстэ туттарыан сөп. Төгүрүк сылга 10 000 донор кэлэн ортотунан 9 тонна кэриҥэ хааны биэрэр. Ону балыыһаларга тарҕатан, операцияларга үксүн бастакы иккис группалаах хааны ыарыһах тымырыгар сүүрдэллэр. Онтон төрдүс бөлөххө киирсэр хааннаах киһи биирдэ эмэ дэҥҥэ көстөр. Аны туран кыһын эмтэнээччи элбииринэн ыйга муҥутаан 900 лиитэрэни станцияттан ыыталлар. Донортан 405 миллилитр хаан ылабыт. Онно ол хаан эрэ буолбакка биһиги плазма оҥоробут, онно тромбоцит. Донор 18 сааһыттан буолуон сөп. Үөһээҥи хааччаҕа суох. Аналиһынан ааспатаҕына анемиялаах буолла биһиги кинини пока ылбаппыт. Анемиялаах буолла холобура кини биир ыйынан өссө кэлиэн сөп. Онно үчүгэй буоллаҕыттан биһи хаан киниттэн ылыахпытын сөп. Сокуоҥҥа олоҕуран донордарга кэккэ чэпчэтии көрүллэр. Аан бастаан хааны туттардахха 1004 мөһөөх 59 солкуобай бэриллэр. Иккис түгэҥҥэ 5002 мөһөөх 54 солкуобайга диэри төлөнөр. Плазма буоллаҕына суума өссө улаатар. Аны бочуоттаах донордар быйылгыттан 18 002 мөһөөх 7 солкуобайы ылыахтаахтар. Ону таһынан донордары икки күн үлэлэриттэн сынньаталлар. Ити гынан баран дьыала харчыга буолбатах, кыра да хаантан сап саҕаттан салҕанар олох быыһанар буоллаҕа. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чекускай. Киин куоракка аҕыйах ахсааннаах норуоттар тылларын чинчийэр үлэ түмүгүн билиһиннэрдилэр. Санаттахха, ааспыт 2024 сылга учуонайдар Алдан оройуонун Хатыстыыр сэлиэнньэтигэр, Орто Халымаҕа уонна Хабаровскай край Арка сэлиэнньэтигэр экспедицияҕа сылдьыбыттара. Тустаах үлэ түмүгүнэн экспертэр саҥа лексемалары булан билим эргииригэр киллэрбиттэрэ. Маны тэҥэ сыыппара көмөтүнэн чукча уонна дьукаагыр тылларынан мультимедийнай бородууктаны оҥорбуттара. Чукча уонна юкагир тылын хаҥарааччылар бэйэлэрэ бу аудиозапись быһыытынан оҥорбуттар. Ону таһынан хас биирдии бу материалбыт туспа хартыынаннан сопровождайся гыныахтаах. Ото биһиги бу үлэбит түмүгэ мегапедия.ру диэн сайтка турар. Хас биирдии материалбыт барыта нууччалыы тылынан, ону таһынан английскайдыы тылынан тылбаастаммыта. Национальнай библиотека история саалатыгар Дьокуускай эргэ былааннарын уонна карталарын быыстапката турда. Экспозицияҕа киин куорат сэдэх историческай, топографическай ойуулааһыннара турда. Олор ортолоругар куорат 1939 сыллаах генеральнай былаана киирдэ, сүүһүнэн сыллар устата Дьокуускай көстүүтэ хайдах уларыйбытын олунньу үһүрбахсыс күнүгэр диэри тиийэн босхо киириннэн көрүөххэ сөп. Куорат олохтоохторо, ыалдьыттара бу быыстапкаҕа кэлэннэр, биһиги куораппыт 1701 сыллаахха Семен Ульянович Ремезов оҥорбут чертежнай картатыттан саҕалааннар 1769, 1770, 1846, 1854 сылларга куорат хайдах сыллар усталарын тухары уларыйан испитин кэлэн көрүөхтэрин сөп олус интэриэһинэй уонна онтон биир саамай үчүгэй кыраһыабай интэриэһинэй объектытынан буолар 1909 сыллааҕы куорат генеральный плана бу план хомойуох иһин олоххо киирбэтэҕэ бары билэргит курдук сэрии иннинэ оҥоһуллубут буолан аҕа дойду сэриитэ мэһэйдиир онтон үп-харчы боппуруоһа биллэн туран уустуктардаах буолбута онтон олус интэриэһинэй улахан болотуна картаны аҕалан туруордубут. Күнүскү сонуммут итинник этэҥҥэ буолун киэһэ алта чааска көрсүөххэ диэри.